J I Kathar long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! Lapen Bepelar Prabhu Kro, alangli sitame BJP party palo. Prabhu Kro, lapen Singh Senar, Singh Senar alangli Congress party ke. Singh Senar, Singh Senar, lapen Dilip Rongpi alangli methot sitame Congress party pen. Dilip B. Roland Topbi kehai alangli ke BJP party pen. Roland Topbi lapen Mumtaz Teron. Mumtaz Teron kehai alangli Congress party pen. Mumtaz Teron lapen Bidyasing Teron Congress. Bidyasing Teron Congress party pen. P. Kehai P. Balim Timungpi. Alang nangli joi si nangli men ke vina bote aphrang nangli ko nangli sitame Balim Timungpi. Non ke hala Podum phul ta ingtip tiat tiat de Podum phul. Hala ari tak phul, ari pati jangling di kita ingtip pon pon non ke. Jak ingtip lak pon non ke to ma ke. Government atum si nangpi. Langtha India government atum si nangpi. Arnam, Hemphu Arnam si nangrapdun. Nangpang Hemphu Arnam porot tor abang e, kam lu. Kangchip akam ke nangtum. Kangchip akam ke nangtum, nangtum. Lahelo itum ke klem nangpo. Chethan, chethan non phere nangnelo. Hala EVM along, ilitum amen, neli men ke number 4 si kedo. Last lo, ala, aphi si lo, arum si lo, aling si lo kedo. Number 1 ke lake Amarsing Tisso si do. Lapen number 5 ke neli lo, last lo. Lahelo hala last abang lo nangtum ke ber nangpo. Kadokave ta. Lapen kangtip, kangtip, hello kam. Ingtip ma ingtipte? Ingtip ma ingtipte? Ingtip ma ingtipte? Oh. Ajahak atum nang-arjulo. La isi ta aphi ke bande ji ke. Bande sita la arso thudet me ke. Ingtip. Ingtip, ingtip ke lagi. To ingtip ta kali de lagi. Ingtip ini lagi. Ari pak ta tham de pujar ke, ke thanda le ave ho. Lapen Podum phul pu odling chot ke lake bang kopi tene bang aning pedok nangpo, di pidam tak la bang ke di. Oh, panjang ni somar jom akam. Lapen, oh, hala ke bang kethom non ke, bang hini kali. Hala bang kethom. Hala bang kethom, langledet masi lo, la ASDC atum. Arloso banghini pinso inut. Kopuson niyom nangji lata. Pinso banghini en nangji pudong puthuram mane pen. Bang itum ning dok, lake itum ning dok nunde lo kison ke. Di, ning dok di. Osomar pichan o nangjipo bang ning dok. Seta pinso banghini itum en nangjipo bang itum ning dok di la. Free la bang ke. Lapotsi nonke APHLC aphan pehainon, itum pehaivekpo, pehaivekpo lapen ke longvek thangjangpo lagi. Longvekpo. Ako Hemprek kevanji pulo tangte regional party atum ite cheplangvek lagi. Aphrang APHLC atum ta, halatum ta aphrang ke Congress lapen Communist Party, Swatantra Party pu do, halatum amethang a-party pen che-o-etsi APHLC pu keklem. Lasi Autonomous Hill State 1969 aningkan kevan. Itum aphan nangvanpilo halabangso ahut. Seta ilitum a-election kehai atum kilu kethekthe pen ajok halabangso Hill State itum abangke dengdundedetsi bar chor. Nonke kachechini thulo, katherak halatum ningje haihe, council along a-file anta chepangbodet, varphit konatlo ne theklongle, katheraklo latum. Lapen nonke sakori kedo-an, jat asakori tame, apa, department tin penta nelitum tribal atum aphansi pivekpo latum ke ho. Matha nangnelo, lapen contract kedo-an lake tribal atum aphansi pilappo lake. Karbi tame, Dimasa tame, Kuki tame, Shyam tame, lapen Garo tame, Khasi tame, nelitum lapen Kuki tame, Rengma tame, la contract anke latum aphansi pilappo. Lapen contract kepichot ta dodelang. Contract kepichot ta dodelang. PMR a-bill pipedetlo te kopulo keplangpo, non la BJP atum klem. Bill pipe. Kopulo. Dukpik luksanpik paklo ahok kalima kalang. Lapotsi nelitum bill abangphu ke ahomoi ateng pensi lake pilappo lagi. Lapen self help group atum, BJP atum ke 10,000 pihipo, 10,000 ke lake non hote arnisi ta ikdet kalima kalang lake. Hang ale ave lake. Nangpachobei cholo latum ke lake. Lapotsi nelitum ke lakh isi si piji. Lapen ke, lapen ke, la, Dima Hasao, North Cachar Hills, West Karbi Anglong, lapen ke dak labangso East Karbi Anglong, ladak ka-develop nangji ason an nelitum klem lapo. Lapen Haflong hadak university bipo, lapen medical college bipo, West Karbi Anglong College bipo, lapen ke Haflong ta, lapen ke Diphu ta, lapen Hamren ta, Law College, lapen Commerce College, la-an ta nelitum bipo, lapen B.Ed College bi-etpo. Lapen eson itum chini, ilitum pini le non le dam seta, pharmacy nanglitum dawai namdamlote, komatlo nangkejordunji ke? Nangkejordunji ke, ha Bihar pen kevang atum, jasemet ke Bengal pen kevang atum bodi, halatum si nangjordunji. Anke adet kepepartang apot ta, bang akovar bang larthu thakpo, anke itum aphan ladet, adet kepepartang adawai si nangjordunlo titi. Lasi dawai cho-olo ti, sir, meme, nasi kemeji lang. Kebantang dawai si itum aphan nangjordunlo. Lapot, lason keplang longleji aphan, la pharmacy kebi thekji lapen kebi longji aphan, pharmacy a-school Diphu tame la East Karbi Anglong angbong isi kebi vekpo. Lapen ke Hamren ta pharmacy a-school bipo. Lapen ke Haflong ta pharmacy a-school bipo. Lam sodak la. Athema dawai si e-ok epran aphan ke lake di. E-ok epran aphan jongsi adawai kenamdam ta adet kepartang adawai sai selo te lake itum e-ok pran ta kemeji kali, kaheno si keplangji ke. Lapotsi lake nelitum klem vekpo. La-anchot ta kalilang. Phonglangso. Nanglitum pu Kalyani pu Hangsong athak anatthu an, amang anatthu an ke Phonglangso pusi pu. Haladak athoi mepik, longle ta mepik, seta sorkar pen kerapdunde apot haladak kheti klem peme thekthelang. Son thakthak si, Langlokso, Langlokso ta, Langlokso ta athoi thepik. Seta hadak ta athoi ta kapibiji aphan lapen sok katiki ta ke kaheno bom anatthu si theklong bomlo, athoi ta itum cherere te pibi thekpo. Son thakthak si Umpanai ta lapulo. Umpanai athoi ta hidi thepik hadak angsong ke. Hala lapen ke hala Maibang, Maibang puke, Maibong puke a-ortho ke mai puke sok pu, bong puke lake tibuk pu di. Sok atibuk pu hadak ke, sok dopik pu. Seta non ke sok ave hadak tiki ke. La apotsi ha Jinam Valley ta do. Lason thakthak valley dolang along kaprek kaprek. La apotsi labangso Phonglangso Valley Project, Development Project, lapen ke Langlokso Valley Development Project, lapen ke Umpanai Valley Development Project, lapen ke Maibang Valley Development Project, lapen Jinam Valley Development Project nelitum envekpo. Ladak pen ason ason adovai pi varet titi. Adovai kipi pen kecho asok ke ilitum okpran ta me un-e. Bang ha Karimganj kopilo eklem, neli hadak DC kedo ahut. Karimganj asor bang amethang kechoji aphan ke chainong ahi, chelong ahi pensi kirik si kheti klemji hadak. Lapen bang sok kejorji, kejorji asok abang aphan ke halatum urea pen pini pensi klemji. Halatum lason di kachepere ba kachalak kere pu ta kalilo, kachalak hala bang. Bang atum ke pithiji ke pithi nang. Emethang reng nang pu di kamatha. Non itum abang ke Karbi atum abang ke emethang lapen ibung arei kedo, Karbi Anglong Dima Hasao kedo atum an kadokave ta inglong arat lapen Khilonjia Ohomia lapen Adivasi atum an ke reng peme nangji ilitum. Lahelo. Lapen osomar atum kapaporhe longle apot ha Nagaon, Morigaon bethe ketoi, bang ahem ban kedodun, Sunila Ronghangpi aphan ason, ha Morigaon, kikoi Roha adung dodun amat, bang Borthakur pu family atum, alanglitum ahem dodun amat, bang nikai dut bodi, thilot bodi, papi thilot bodi, lapen amu atum, a-ik atum anta Karbi alam cheteni, Ohomia saisi kaningje. Lason cheplangpik hangdanglo. Non ta ha Dengthawali pen, inut Bijoy Senar, Bijoy Senar ha Nagaon si bidunlo. Arta ningkan throk ahut bidunlo hadak Bora pu ahem. Bidunbom, bidunbom amat non ke hala Bora atum piloma la Bijoy Senar apo pe atum aphan pachetong longle, asopo aphan pachetong longle. Lapen pachetong longle, amat hala Bijoy Senar ta apo pe aphan cheteni etlo. Chiru meme, ingjinso meme, ningduk meme. Apo pe aphan cheteni etlo. Apo pe along non vang ingtungte. Lapen alangliphan Bijoy Senar pu alar, non ke Bijoy Bora pusi alangli men ketok. Son dopiklang, nelitum Morigaon arjudamlo DC office, Morigaon district.